Kembali lagi ke Dokter Marwan. Apakah obat kodein dapat menyebabkan sulit BAB atau biasa disebut konstipasi? Jawabannya adalah benar ya teman-teman. Ya memang kodein adalah obat golongan opioid yang bisa berefek samping memperlambat gerakan usus. Nah, ini ada cerita bahwasanya pasien datang dengan keluhan sulit BAB atau konstipasi. Nah, sebelumnya itu 3 hari itu lemas dan izin nggak kerja, akhirnya tidur terus di rumah. Nah, setelah saya anamnesis ternyata 5 hari yang lalu pasien dirawat di sebuah rumah sakit dengan diagnosis bronkitis dan mendapatkan terapi kodein. Apa penyebab sulit BAB pada pasien tersebut? Yang pertama adalah karena efek samping dari kodein tersebut. Kodein bekerja mengikat reseptor opioid di otak sehingga berefek sedasi atau ngantuk. Yang kedua, berefek jadi antitusif atau anti batuk. Penyebab yang kedua adalah karena pasien ngantuk 3 hari tidur izin kerja, maka gerakan usus makin melambat. Itu penyebab sulitnya BAB pada pasien tersebut. Ada 5 saran untuk pasien yang sedang mengkonsumsi kodein. Yang pertama, minum air 2 liter sehari. Yang kedua, jangan lupa buah sayur ya untuk serat ya. Untuk serat pelancar BAB. Kalau nggak cukup ya ditambah obat pelancar BAB kayak Kompolak, Laktulak segala macam. Terus yang keempat adalah hindari pemakaian jangka panjang tanpa pengawasan dokter. Dan yang kelima adalah beraktivitas fisik, bergerak, berolahraga, jalan kaki, ya biar nggak tidur terus ya. Kalau tidur terus malah tambah sulit BAB. Oke, terima kasih teman-teman. Jangan lupa di like, di komen, di share ke teman-teman agar menjadi amal jariah. Oke.